O, a'hneiv aengx duqv buangh mienh muoz-doic mbuo yiem naaiv. Ih hnoi aengx maaih deix qangx, bungx nduov wuov doqc juix i yiemc Ging-Sou faaux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc bun mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv kaux mv deix Ging-Sou nyei jauv-louc hnangv nor bun yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv Cong-Mengh Sou da'2 zaang da'4 taux da'5 yiemc, ninh hnangv nor doqc, Se gorngv meih lorz cong-mengh hnangv lorz nyaanh, zimh lorz cong-mengh hnangv zimh lorz bingx jienv nyei zinh zoih, hnangv naaic meih ziouc mengh baeqc taaih Ziouv yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, yiem naaiv deix Ging-Sou, yie mv hiuv duqv mienh muoz-doic mbuo jiex daaih hnangv haaix nor longc, hnangv haaix nor deix longc duqv horpc naaiv deix i yiemc Ging-Sou. Mv baac maaih yietc nyungc ei yie ganh bieqc hnyouv fai ei yie ganh mangc nor, naaiv deix Ging-Sou za'gengh jienv haic bun taux mbuo nyei maengc. Weic zuqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, naaiv deix waac Tin-Hungh oix mbuox mbuo nyei se lorz Tin-Hungh fai longc hnyouv lorz hiuv Tin-Hungh se gauh jaaix jiex fai gauh maaih jaax-zinh jiex mbuo nyei, mbuo lorz zinh nyaanh nyei eix leiz gauh maaih jaax-zinh jiex naaic wuov nyungc. Hnangv naaic, bun mbuo juangc jienv hnamv taux, ei yie ganh hnamv taux nor, gauh camv naaic mbuo dorngc mv deix Ging-Sou camv nyei, weic zuqc mbuo naaic mbuo yietc nzengc nyei mbuo zorqv Ziouv nyei waac zoux da'gaang mingh. Mbuo mv duqv hnangv nor deix lorz Ziouv. Mbuo mv duqv hnangv nor deix zaah. Mbuo mv duqv hnangv nor deix ei Ging-Sou paaiv nyei mingh lorz cong-mengh fai zimh lorz cong-mengh. Mv baac mbuo gauh camv nyei mbuo lorz zinh lorz nyaanh naaic, mbuo maaih noic gorx, hnyouv ndaauv gorx, yaac longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh lorz. Mv baac mbuo mv duqv longc nzengc mbuo nyei za'eix caux mbuo nyei cong-mengh lorz nduov cong-mengh, yaac mv duqv longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei noic lorz cong-mengh. Weic naaiv mbuo za'gengh dongh yie gorngv ndortv go fai mbuo za'gengh dorngc mv deix Ging-Sou go nyei se dongh naaiv aqv. Ging-Sou heuc mbuo gorngv, weic nyungc Ging-Sou dorh daaih beiv, weic zuqc ndo haic mbuo baamh mienh naaic aqc duqv hiuv mv taux. Tin-Hungh cingx daaih oix zuqc longc wuov mbuo baamh mienh guenx nyei jauv dorh daaih beiv bun mbuo. Weic zuqc mbuo mv dauh mienh naaic lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv naaic, dauh dauh yaac jienv haic. Maaih camv nyei mienh jienv haic. Maaih deix naaic zungv lorz gorx leih ninh mbuo sienx nyei jauv laaix lorz zinh lorz nyaanh, leih ninh mbuo sienx nyei jauv mingh guangc ninh mbuo nyei buoqc zaangc nyei hnoi, yaac guangc ninh mbuo nyei ziangh hoc, mv longc ziangh hoc doqc Ging-Sou. Hnangv nor, naaiv za'gengh ndortv duqv go weic zuqc mbuo pien mv deix Ging-Sou, weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo lorz cong-mengh. Naaiv cong-mengh se haaix nyungc? Cong-mengh se bun mbuo hiuv Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo zimh lorz, weic zuqc Ging-Sou ganh gorngv cong-mengh nyei gorn se dongh Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo lorz hiuv Tin-Hungh, longc ziangh hoc zaah Ging-Sou, mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv, cingx daaih nduov mv pienx fai mv pien Ging-Sou nyei waac. Naaiv aqv, mbuo bun mbuo hiuv duqv gorngv, yie ganh nor jiex daaih yie haiz bungx ndortv go haic nyei, mv duqv za'gengh longc nzengc hnyouv lorz hiuv Tin-Hungh. mv duqv za'gengh longc nzengc hnyouv zaah fai lorz Tin-Hungh, doqc Ging-Sou, zaah Ging-Sou. Weic naaiv mv baac ih hnoi corc mv gaengh zaih yie oix mbuox mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo haaix dauh haiz naaiv deix waac liuz mbuo juangc jienv zorqv mv deix waac daaih zaangh njiec mbuo nyei hnyouv liuz bun mbuo longc nzengc ziepc zuoqv hnyouv nyei ndortv qaqv. Naaiv Ging-Sou beiv taux mbuo lorz zinh nyaanh mbuo ganh hnamv mangc gaax maah! Mbuo lorz zinh nyaanh naaic, mbuo za'gengh longc noic gorx yaac diev kouv gorx. Maaih deix zuqc mienh hemx, mingh caux mienh zoux gong, zuqc mienh ndau wuov hemx. Mv gunv mbuo zoux longc nzengc mbuo nyei hnyouv zoux mi'aqv, longc nzengc mbuo nyei za'eix ziux mbuo haih nyei, ziux mbuo maaih nyei qaqv zoux mi'aqv. Mv baac mienh corc nqemh mbuo zoux mv gaengh benx, zoux mv gaengh henv. Mv baac mbuo zungv diev duqv, mbuo zungv zoux duqv. Weic mbuo diev naaic aav dangh mbuo weic duqv zipv zinh, weic duqv zipv zinh nyaanh. Aeqv, maaih deix mbuo diev kouv, ndau wuov zoux ziex nyungc nyei. Maaih deix longc za'eix, m'nqorngv-famv guinh gau, gaux nzengc, kouv nzengc weic lorz zinh nyaanh. Naaiv mbuo mingh lorz Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mv baac mbuo oix hiuv fai oix bieqc hnyouv fai oix hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mv baac mbuo oix zuqc ndortv qaqv mbuoqc naaic, fai mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc mbuoqc naaic, fai mbuo oix zuqc diev kouv mbuoqc naaic, mbuo oix zuqc ndortv ziangh hoc mbuoqc naaic, mbuo cingx daaih haih lorz duqv buatc Tin-Hungh, cingx haih hiuv duqv Tin-Hungh nyungc. Yiem da'hmz yiemc wuov, bun mbuo buatc taux mbuo maaih hnyouv lorz, mbuo ziouc cingx daaih haih hiuv duqv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv hnangv naaic nor, gengh korv-lienh jangx taux ziex ziex dauh mienh muoz-doic jiez gorn juangc jienv sienx Tin-Hungh, juangc jienv mingh hoqc Ging-Sou. Mv baac laaix haaix nyungc, laaix zuqc maaih ziex nyungc ziex norm buoqc zaangc daaih nduov yangh pien fai mingh pien fai mingh bieqc wuov nyungc bieqc wuov nyungc buoqc zaangc, se weic zuqc mbuo maiv maaih mv deix qaqv, maiv maaih mv deix noic, mv ndortv mv deix qaqv lorz hiuv Tin-Hungh, zimh lorz Tin-Hungh nyei jauv, zimh lorz Tin-Hungh nyei waac, zimh lorz Tin-Hungh nyei mouz deic. Liuz mbuo cingx daaih zuqc nduov yiem mv norm buoqc zaangc nyei gorn, nduov jiex norm buoqc zaangc nyei gorn. Naaiv mbuo zuqc nduov zuqc piatv, za'gengh ndo wuov ndortv nyei, gengh haiz korv-lienh mbuo mienh muoz-doic. Hnangv naaiv mbuo jangx jienv mbuo longc ziangh hoc, longc qangx, ndongc hnangv mbuo lorz oc, lorz zinh nyaanh naaic, mv gunv ndo wuov mbuo hiuv duqv gorngv ndongc haaix aqc, mv baac da'faanh maaih dorngx lorz duqv cuotv nor, mbuo daaih maaih gorn-noic weic lorz ninh, weic zorqv ninh. Maaih mienh mingh wetv nyaanh wetv jiem, hiuv duqv gorngv haih ndau haih mbaang haih ndapv daic, mbaengx haih mbaang haih ndapv daic nyei. Mv baac mangc jienv oix ndapv aqv, mv baac mbuo corc laaix zuqc wuov ninh maaih jiem nyei dorngx, mbuo daaih ndo wuov dorh jienv mbuo nyei maengc mingh siev jienv bieqc naaic norm kuotv weic zorqv duqv m'deix jiem. Mbuo maaih siev duqv ndongc naaic, mv baac mbuo nyei Ging-Sou naaiv, Tin-Hungh zeix mbuo wuov dauh nyei waac, ninh aengx laengz jienv gorngv mbuo haaix dauh diev duqv taux daauh ziouc duqv njoux aqv. Weic naaic mbuo se oix zuqc gauh jaaix jiex, gauh longc jienv jiex zaah Ging-Sou weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz yaac yangh ei Tin-Hungh nyei za'eix mingh, yaac yangh ei Tin-Hungh oix mbuo yangh nyei mingh, yaac zoux ei Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Yaac mv zuqc maaih haaix dauh fai maaih norm gorn fai maaih haaix dauh dongh wuov nduov mbuo mingh pien Tin-Hungh fai mv taaih Tin-Hungh wuov, daaih nduov duqv zuqc fai baeng duqv zuqc mbuo. Aeqv, weic zuqc mbuo zuqc baeng duqv zuqc se weic zuqc mbuo mv hiuv Tin-Hungh. Mbuo daaih mv ndortv qaqv, mv ndortv ziangh hoc, mv siev mbuo nyei maengc, mv gaengh duqv siev jienv mbuo nyei maengc mingh zimh lorz Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv cong-mengh se mv zeiz baamh gen nyei cong-mengh weic ndo wuov maaih cong-mengh daaih zoux waaic nyei jauv. Naaiv, dongh naaiv nyungc cong-mengh se maiv tengx haaix nyungc mbuo. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou heuc mbuo zimh lorz naaiv deix cong-mengh se njoux mbuo nyei maengc nyei cong-mengh, yaac dongh bun mbuo maaih maengc zuangv Tin-Hungh nyei cong-mengh, yaac bun mbuo hiuv Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh, hiuv duqv ninh nyei mouz deic, hiuv duqv ninh hlo lomh haaix, mbuo oix zuqc taaih ninh hnangv haaix nor, hiuv duqv ninh nyei mouz deic oix mbuo hnangv haaix nor yiem seix zaangc, mbuo se yiem duqv horpc ninh. Se hnangv mbuo paaiv yietc dauh mienh mingh zoux gong nor, ninh oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei eix. Hnangv haaix nor zoux, zoux liuz mbuo cingx daaih koi gong-zinh ninh fai mbuo cingx daaih laengz wuov deix gong, gorngv zoux duqv mi'aqv nor nyungc. Aeqv, naaiv mbuo se oix zuqc dongh mv norm dorngx aqv, mbuo jienv haic, mbuo za'gengh nyei. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo za'gengh oix caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo za'gengh oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv, yaac oix mengh baeqc Tin-Hungh nyei za'eix nor, mbuo za'gengh oix benx dauh zien haic nyei sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo zungv oix zuqc ndortv mv deix qaqv, ndortv mv deix ziangh hoc, gengh siev jienv mbuo nyei maengc, siev mbuo nyei ziangh hoc camv haic nyei, weic zaah, weic hoqc, weic hiuv toux Ging-Sou, hiuv toux Tin-Hungh nyei oix, liuz mbuo cingx daaih haih ziangh duqv puix fai ziangh duqv horpc fai yiem duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv bun mbuo hnamv jienv gorngv mbuo yiem mv norm ndo wuov, se gorngv mienh muoz-doic mv nqemh nor, bieqc daaih yiem naaiv norm YouTube zaah jienv mingh nor, hnamv jienv mienh muoz-doic mbuo haih tengx duqv nyungc baav mbuo mienh muoz-doic mbuo gauh jorm hnyouv fai gauh maaih qaqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Jangx jienv mbuo maiv haih ndo wuov la'guaih nyei haih benx duqv fai haih ziangh duqv cuotv zuangv Tin-Hungh nyei maengc. Naaiv norm maengc mv haih caux bouc haih benx duqv fai caux bouc haih duqv daaih. Naaiv norm maengc mbuo oix zuqc zimh lorz longc nzengc mbuo nyei, longc mbuo nyei qangx, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei nqorngv-famv, longc nzengc mbuo maaih nyei banh zeic, maaih nyei cong-mengh weic hoqc, weic hiuv, weic zaah, weic ndo wuov lorz cingx daaih haih lorz duqv daaih hnangv mbuo lorz ndo wuov mingh lorz jiem fai wetv jiem nyei mienh, zungv gunv ganh nyei maengc nyei mingh lorz mingh zorqv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih haih duqv. Aeqv, mbuo duqv daaih, mbuo ziouc haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh yaac haih a'hneiv mbuo nyei maengc. Se gorngv yiem naaiv lungh ndiev cuotv liuz Tin-Hungh, yie mv hiuv duqv mienh muoz-doic mbuo hnangv haaix nor, mv baac yiem yie ganh zaah liuz mangc liuz Ging-Sou, mangc liuz naaiv norm lungh ndiev, cuotv liuz Tin-Hungh zoux Ziouv, cuotv liuz Tin-Hungh zoux Ziouv yiem yie nyei maengc naaic, yie mv maaih lamh hnamv dorngx. Yie mangc liuz Ging-Sou, maiv maaih haaix nyungc yiem naaiv lungh ndiev jiem nyaanh maiv haih tengx duqv yie, maiv haih maaiz duqv yie nyei maengc cuotv, yaac maiv maaih bun yie buangv hnyouv nyei dorngx. Jiem nyaanh mv gunv maaih ndongc haaix camv, maiv haih buangv hnyouv. Mv gunv mienh muoz-doic mbuo mingh buoqc zaangc nyei jauv, mienh muoz-doic mbuo mingh taux haaix norm gorn mv zeiz zien nyei sienx Tin-Hungh, maiv haih buangv hnyouv. Ih hnoi jiex norm, ih hnoi jiex norm hnangv, maiv maaih gorn-ndoqv, maiv maaih gorn-ndoqv liuz ziouc setv mueiz daaih, mbuo daaih benx mv hiuv Tin-Hungh nyei mienh zoux nyei, bun cing mbuo zieqv maiv duqv Tin-Hungh, cingx daaih lorz maiv buatc jauv yaangh, oix zuqc jiex wuov jiex naaiv nyei hnangv naaic. Liuz aeqv, kuei zuqc mbuo ganh hnangv, mienh muoz-doic aac. Tov mbuo jangx jienv, mv gunv benx haaix dauh yaac baac, jangx jienv mangc longx deix Ging-Sou, zaah longx, mv dungx pien, mv dungx pienx Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Ging-Sou se ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo pienx fai mbuo bungx ndortv fai mbuo njaamz jiex mingh nor, mbuo ziouc maiv haih horpc Tin-Hungh nyei hnyouv mi'aqv. Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac, norm-norm dorngx mbuo oix zuqc bieqc hnyouv duqv horpc, longc duqv horpc, ziangh buonv Ging-Sou mv bun ndau wuov doix-dekc yaac za'gengh nyei longc duqv horpc nyei, tengx jienv fongv mbuo nyei sienx fim mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mv baac mv zeiz ndau wuov lorz hec nyei jauv jangx longx oc. Mbuo nyei zinh nyaanh naaic, hnangv mienh haih ndau wuov maaih za'eix nziex hec nyei mv bei, hnangv gemh hlang mienh nyei zinh nyaanh naaic za'gengh cuotv ziex sin hanc cingx daaih bietv duqv koiv baav zinh nyaanh daaih longc. Weic naaic Ging-Sou ziouc beiv taux heuc mbuo mingh lorz hiuv Tin-Hungh se ndongc mbuo lorz, oix zuqc longc mbuo nyei qaqv ndongc mbuo lorz zinh nyaanh. Mbuo oix zuqc maaih mv norm noic, maaih mv norm hnamv, maaih mv norm qaqv cingx daaih haih lorz duqv. Hnangv naaic mbuo se gorngv mbuo la'guaih nyei, maiv haih benx duqv Giduc mienh. Yie tov mbuox mbuo mienh muoz-doic. Liuz yie gorngv deix mbuo naaiv bun mbuo juangc jienv mangc, juangc jienv zaah. Liuz mangc gaax mbuo mienh muoz-doic mbuo jiex daaih mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv mv yiemc mv deix i yiemc Ging-Sou, hnangv haaix nor deix longc yiem mbuo nyei maengc, hnangv haaix nor deix bun deix Ging-Sou maaih jaax-zinh bun mbuo, aeqv, bun mbuo zaah longx deix. Liuz aeqv, se gorngv mienh muoz-doic mbuo zaah buatc mv maaih jauv mingh, m'daaih hnangv yie nor, bun mbuo jangx jienv bun mv deix Ging-Sou nyei waac yangh naaiv mingh bun mbuo mienh muoz-doic mbuo nyei maengc za'gengh nyei longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix lorz Ziouv Tin-Hungh, hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei mouz deic, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei oix se oix mbuo hnangv haaix nor. Tin-Hungh nyei mouz deic, Tin-Hungh nyei hungh bung, ninh oix mbuo nyei se dongh haaix bung fai dongh haaix nyungc, mbuo ziouc yangh gan jienv, mbuo ziouc taaih Tin-Hungh nyei waac, liuz duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Za'gengh maaih njien-youh haic. Yie mbuox mbuo mienh muoz-doic, yie gorngv nzengc mbuo naaiv liuz, hnamv jienv aengx duqv buangh mbuo mienh muoz-doic yiem ganh nqaang.